Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Worshim kakāli hapta akhali thangkha Naga ngashan sari sangasak khavai Naga Students Federation na pohaira. India li khare sāda chemical, biological, radiological kala nuclear otshotli sāzā kahaibingwui vang tertiary level centres semkhavai Union Health Ministry na propose sāhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganā ngarumsa. Naga homeland li leida khalei worshimbingna class 5 eina haophoktawui katamnaobingli Naga ngashan sari sangasaklu da Naga Students Federation na kapo sāra jihaira. Naga cultural identity mashimān ngasak khavai da worshim kakāli Naga ngashan sari hapta akhali thang zimiksho akha sangasaklu da NSF na podalei. Hāngda khalei hi tandi eina sangasaklu kaji maningmana, appeal kasāna da NSF President K Deb na hānga. Maram hi long chiwui Third Federal Assembly kasāli hāngkasangna. NSF kazip chili Naganaobing matailāk eina katamnaobingna kachot samphangda khalei maramli ngasanhaira da Deb na hānga. Nagaland sorkarna zingkum kathum Nagaland Staff Selection Board ot masāla rāngasak haira kaji hāngda NSSB shomi khavai kapo chi otpamwui vang thākasang tharan michang mikhai masāla sākhavai backdoor appointments kaho maleingasaklui khavai NSF na kapona jiya. NSSB chi mathāda ot masāngasakakha democratic protest haophok haora da hāngmathin haira. Ajakum khayon kachāng Mon District li India shipaina richumnao sāthat kahaiwui mashun bichar thakda khuirāmilu kajila NSF na sorkarli pohaira. Shimkhurbing chiwui mashun masamphangranglakha eina tangda NSF na ngarar vāra kaji hānga. Naga homeland li Armed Forces Special Power Act haida khaleiwui vang katamnao long china Indian Armed Forces li cooperate masāmara kajila hānga. Naga homeland li khipākhana Indian Armed Forces wui eina humanitarian aid makhuimara, kala khi angarān angayei khalila India shipaili mangahotmara, la Indian Armed Forces wui official event lila Naganao khipākha mavāzangmara da NSF na hānga. AFSPA li makhamayā chitheida philan kazik khangkara kajila hānga. Citizenship Amendment Act makhamayā protest North East Students Organization, NESO na thānda haophoklui kahai maramli khangahān tharan NSF na NESO wui eina chānpao masamphangranga da hānga. India li khare sāda chemical, biological, radiological kala nuclear otshotli sāzā kahaibingwui vang tertiary level centres semkāmi khavai Union Health Ministry na propose sāhaira. Bhopal gas tragedy, Visakhapatnam HPCL refinery blast, Tughlakabad gas leak, Kanpur ammonia gas leak hikathā otshot kala industrial accidents kateiwui medical emergencies li yangsangmi khavai centre semmisa kaji kasāna da official sources na hānga. Chemical, biological, radiological and nuclear facilities khani Stanley Medical College, Chennai kala Jhajjar Campus AIIMS li semkhavai detail project report ngarānhaira jiya. Project report chi HLL Infra Tech Services Ltd na Ministry of Health, Ministry of Defence kala sectors kateiwui kathemabingli ngasanlaga kasemna. Facilities khani chi zingkum akha tangkhaiwui alungli semkuplapai kala kasem chili lupā crore 291 zangra da hāngdalei. Centre avavali bed 500 ngāhaira, chili ICU beds 16, isolation beds 20 kala pre eina post operation rooms 10 leira da ngarāndalei. Facilities chili anganing transplant sākhavai centre bed 400 semsanglaga haimira, la decontamination shower facility la leimira jiya. Secondary level CPR and medical management centres chi Gujarat, Jharkhand, Tamil Nadu, Rajasthan kala Uttar Pradesh lila semra da sorkarna ngarāndalei. Chikathā facilities chi health facilities leikahai ngalem, atomic power plant establishments ngalem kala industrial accidents eina terrorist otshot shokpai khamei major metropolitan city bingli semki kachina da hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Okathuiwui keinung ngachaili masi matharmeikap kachi most polluted city Delhina tāhaira. Kolkatana kakhaneli zangdalei. Okathui apam ngatateidawui air quality report, Air Quality and Health in Cities da US li khalei Health Effects Institute na cities 70 kadawui mashing kala global health effects pāyanglaga theikakhuina. Report china air pollution kayākha mar kala pollution wui eina kakhanang kakazā khi shokmamei kachi maramli pākhayangna. Jiribam District li CrPC Section 144 haikasā khuishokmihaira. Rida chingri kahaili shikakhut ot shokmarao haowa da curfew haimihai kasāna. District Magistrate W Malemnganba Chengleina chizi khamili kahāng law and order angaret mathāmei haokada restriction impose kasā darkar masāluimana. Congress President kathar kapangsang khavai process zatmamanda party chiwui kathāna kathar P Kachangliva kapanghaira sāra da party chiwui election authority na hānga. Congress wui Central Election Authority Chairman Madhusudan Mistry na PTI li kahāng, election chi sākhavai Congress Working Committee na tarik langchin sākhami hondalei. CWC na tuitak tākahai athishurda AICC President election ajawui P Kachang tarik 9wui alungli sāhaoki kachina. G23 nala election process kala chiwui kashok kazang transparency khalei makhaleili ningkachāng eina yangdalei. Kha Mistry na election authority na atam chāda polling sāra chilala candidates khipā mameikhala kachi maphongmimana. Chief Rahul Gandhi na contest masāngaiki kachi thāda leidalei kachi party wui mi kachungkhana theikhuida Rahul Gandhi na Congress President ngapham ngapaini ka mangapaini khala matheiranga. Kha party leaders kachungkachāna Rahul Gandhi li ngapham chi khuingasakngaidalei da PTI pao china hānga. Sonia Gandhi li shingki kachi Gandhi shi shimkhur makhaningna sākhavai Congress khangazekva maleirang kachi thāya da hānga. Kohimali CSR conclave aja haophokra, kazip chili Union Finance Minister Nirmala Sitharaman la ungzangra da leiya. CSR Corporate Social Responsibility Conclave chi Nagaland Kohimali aja eina haophoklaga tarik 24 thang eina tangda rungvāra. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman li ngasoda Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio la conclave chili vāzangra. Corporate chief bing kala Indian industry wui kathānabing, executive bingla vāzangra. Kazip chiwui program kathum leida CSR conclave haokaphok chi NBCC Convention Centre li khuikara. Technical session la NBCC Convention Centre li khuikā papamra, kala State Cultural Hall li Bankers Conclave khuikā, Investment and Startup Conclave na IT&C Centre li rungmira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ Max Cement, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Naoshinaoli yomkashinam child sexual abuse wui maramli paomashim kala yarui kathānabingwui vang training eina sensitization program JNIMS li rungmihaira. Kazip chi JNIMS MS Building Porompat li khuikāda child sexual abuse wui maram information, education, communication, IEC materials la yaomihaira. IEC material chi state wui tribal atui ara ngateiteida eina phongmihaidalei. Kazip chi JNIMS wui Department of Psychiatry na Ministry of Law and Justice li ngashikda makhok khamina. JNIMS Psychiatry Department wui Assistant Professor Dr. L Nelson na matuime sāmida, kazip chili Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Act wui maram hāngchitheiya. Pao khami tharan victim kala shimkhurwui aming maphongmialu, naoshinao chili otshot maram ngahānlui ngahānluida ana kakhanang khangachee samphangkahai chi maringlui ngasaklui, victim chi naoshinaona da sakta makakhui masālu, nao chiwui mashun, nao chili ainna katom khami leidalei kachi theingasakki kachina kachi hikathā hi Dr. Nelson na hāngchitheiya. Naoshinaowui sexual abuse mashok ngasak khavai sāsa kachi hi stakeholders kachivana pheikar khuiphalungra, naoshinaobing, shimkhurbing, professionals kala institutions la longbing zangda sākhavai sāngarokki kachina da hāngsanga. Yomkashinam abuse shokda khalei maramli awareness mikhavai saikorana khokha sāda ot sāsa da JNIMS wui Director L Dipen na kasatsanga. Ayar ngaleiwui katamnao India li chungmei tamkhavai da worshimbingwui seats extra akhum 25 foreign katamnaobingwui vang haimi ngasak haora da UGC na machukdalei. Foreign katamnaobing chili entrance test la makhuimara da hānga. Hāngda khalei hi higher educational institutions bingna international students bingli transparent admission process zatlaga foreign universities bingwui thāda sāki kachina. Undergraduate, postgraduate programs bingwui vang kahāngna da UGC Chairman Jagadesh Kumar na PTI li paomiya. Foreign katamnaobingwui vang extra seat akhum 25 haimira la athumwui entrance test la mangavāmara kachi maram chi University Grants Commission na achahon hapta kazip kapamli ngazek kahaina. Extra seats da kahāng hi khangachāwui total sanction strength li 25% mataida kahāngna. Hiwui tuitak higher educational institutions bingli ngasoda khuira da leiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Worshim kakāli hapta akhali thangkha Naga ngashan sari sangasak khavai Naga Students Federation na pohaira. India li khare sāda chemical, biological, radiological kala nuclear otshotli sāzā kahaibingwui vang tertiary level centre semkhavai Union Health Ministry na propose sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.